Lirón, descanso de calidad y solución definitiva contra los ronquidos. Durante el sueño se realizan en nuestro metabolismo funciones que son imprescindibles para tener una magnífica salud. Incluso, fijaros, mucha gente dice, estoy perdiendo la memoria, a lo mejor es porque no duerme bien. Dormir. ¿Es tan potente como el comer? Es tan necesario como el comer, sí, claramente. Si no dormimos no podemos vivir. A largo plazo, en algún momento, hay experimentos animales que lo muestran con mucha claridad. A largo plazo esto acabará siendo incompatible con la vida. La falta de sueño indica falta de calidad en la vida. Una persona que no duerme bien es una persona que está muy cansada el resto del día, con lo cual no procesa bien los problemas, se le acumulan, no sabe cómo resolverlos, está muy cansada. No dormir bien influye en muchísimas enfermedades. He aquí un catedrático de la Autónoma que nos lo refrenda desde su ciencia. El insomnio crónico puede ser un factor de riesgo para padecer hipertensión arterial, para padecer diabetes desde el adulto y para padecer depresión. Y luego se ve que en las personas con insomnio crónico hay ciertos déficits finos, por supuesto, pero déficits en las funciones cognitivas que son a tener en cuenta. El insomnio en sí lo que supone es una activación del sistema de estrés. Entonces, el insomnio lleva asociado, por supuesto, cambios de tipo vegetativo, cambios de tipo hormonal, cambios de tipo metabólico, que a la larga, digamos, se traducen en ese riesgo a padecer las enfermedades a que me refería antes. Los problemas de sueño se han convertido en uno de los trastornos más comunes entre la población de las grandes ciudades. La realidad es que cada vez dormimos menos horas y tenemos más problemas para conciliar el sueño. Este es el caso del 30% de las mujeres españolas. Más del 50% de los pacientes que sufren este trastorno aseguran medicarse para poder dormir, un recurso que parece no funcionar, ya que el 63% de los pacientes reconoce sentirse igual tomando estos fármacos frente a solo un 17% que asegura encontrarse mejor. Se da cuenta que está perdiendo memoria. Y eso le preocupa ya seriamente a nuestra amiga Manuel de Zaragoza. ¿Puede esa pérdida de memoria tener que ver con que él no tiene resuelto su problema de un sueño reparador? Con altísima probabilidad, sí. Lo único que dejo en duda si es la única causa. Probablemente también sea la causa. Pero, vamos, lo digo con una altísima probabilidad que sí. Bueno. Lirón, duerme y deja dormir.